Harus guna anak abah. Nah, hari ini Sinar buat face painting lagi, makeup look lagi, makeup art, atau cat wajah lagi. Hari ini Sinar pengen buat semi-semi kucing lah ya. Pokoknya cari yang lucu, cari yang imut, cari yang cantik. Tunggu video Sinar selanjutnya. Eh, salah, tunggu video Sinar sampai habis ya. Tonton pokoknya sampai habis, oke? Aku ini nak aplikasikan warna yo, warna putih bae lah. Umumnya kucing-kucing yang ada di Palembang anyap. Ya sih, banyak warna yang lain, tapi pengen warna putih aja karena dasar warna kulitku adalah kecoklat-coklatan hitam tadi begitu. Jadi aku pengen warna putih. Ya, tapi tidak seputih mulut-mulut tetangga yang galak ngomongi wong, yang galak nak melok urusan wong, dan yang galak nak ngaguki urusan wong. Ternyata dia katek aguk. Katek aguk. Tetangga-tetangga lucu nih. Ya. Mungkin ada di tetangga-tetangga kamu juga kayak cak itu. Pasti ada tetangga-tetangga yang nyeleneh. Banyak memang tetanggo-tetanggo ini ado galo perkaro. Tapi itulah kebanyakan dak galak-galak. Ah, ulak eh. Galak ngurusi hidup wong. Segalo apo pun dia nak ngomong, nak ngompori, nyinyir. Nak ngomong samo mak, tetanggo ini apo anak kau itu? Ngapo dia tu galak keluar malam terus? Ngapo dia tu galak ini makan di luar terus? Begitu gawenyo. Ngapo lah nak ngagui wong cak itu? Biar kau lah weh. Ngurus hidup kau idak, segalonyo idak. Kau susah lah dio. Oh, kau lah minta makanan kau idak. Kalu kau mati, aku berkuwong. Ini tahan, ngajak tetanggo sikoknyo. Di tukang sayur kan, ngerumpi, ngomongi anak tetanggonyo tadi. Apo dio gawe coba? Apo dio manfaatnyo? Ngomong be, kau tu pengen anak kau cak itu jugo, tapi dak biso. Ngomong be, anak kau tu males, dak galak nyari gawe, jadi gawe anak wong nak dicuruti. Wong beli motor dak seneng. Wong ini, wong itu dak seneng. Ngaku urusan wong lagi. Panjang tu belakang. Dah. yang masih galak ngurusi hidup wong cak itu, berhentilah, dulur kamu jauh. Kalu nak minta tolong dengan kito, hubungi kak lah. Ye, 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 ye. Kalu dak katek lagi yang nak nolong selain wong itu yang kamu omong itu. Jadi berhentilah kalu masih nak berasan. Kalu setuju beras kamu habis, nak minjem dengan siapo? Jangan mikir sekali lah deh. Kagek ado tulah pangko minta tolongnyo, kamu tulah saro. Ye. Kagek dulur jauh, apo-apo jauh, dengan tetanggo dak akur kiri kanan. Nak minta tolong dengan siapo kalu mati? Ngubur dewek. Anak-anak kamu mano ke pacak dewek ngangkat keranda itu? Busian. Coba ya, untuk tetanggo-tetanggo yang cerodian, coba celanoi dulu mulut kamu. Apo duduk ke bangku sekolah, biar tahu aturan. Ngomong anak wong tu. Coba anak kamu tu diajari dulu. Jangan lek ngajari anak wong, anak tu budak keruan. Ah, dah buntu jedut. Oi Sona, kalu anak kito la bagus, anak kito la galak nurut, anak kito katek celoan baru ngurusi anak wong. Itu namonyo kamu katek gawe. Kalu masih ado gawe, anak kamu dulu dirurui. Ngurusi anak wong, anak tubuh cak mano? Anak tubuh dak tempat nari dak, ngurusi anak wong. Oh tetanggo, janganlah kau cerudean. Ngapo kau cerudean dengan aku? Tapi aku idak ngurusi idup kau. Matilah telentang situ, janganlah ngurusi aku. Oh tetanggo, ngapo kau cak itu? Kagek kau ku timpuk pake batu. Ku babeh kau pake batu, ku masukkan dalam kelambu, agar kau tau, cak itu raso aku. Galak kepo dengan idup wong. Ngomong bae kau tu dak katek apo yang aku punyo. Jadi galak kepo, jadi kau cerudei, ngomong bae dak segengsi. Cocok kata bang. hasilnya. Makasih udah nonton video aku dari awal sampai akhir. Tetap dukung video-video aku ya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Share juga. Oke. Baiklah, aku Sinar Permata Warisuna, anak Abah dan kru yang bertugas pamit undur diri.